Ai le, ihmut a nuam hia le? I gilte a vah hiam o? Zan nitak e le humsel a nuam hiam? I kikupte le thupi hia le ci leuleu. A thu i thei kei zong inntekte piak bel ciamteh lai sam ni maw? Khatvei i vekin a dingto ni le maw? I vekin a khatvei dingto ni le. Topa in ah tuni hun pha hong pia kik in ah maw? A maipha hong pia in ah tuni in ah biakinn tung nuam khempeuh a tung kha hi lo a maw? Tuni in ah Pasian hehpihna tawh eiteng biakinn ah hong kimukhawmsak in cidam takin amah biakpiakna nei thei dingin Topa in hun pha hong pia in lungdam hang in ah, lam tawntung ah Topa in hong kem maw, hong pai lai dingte hi ta leh, hong tungsate hi ta leh Topa in ah hih bangin ama geelna sungah eite hun pha hong pia ahih manin ah tua Topa tawh lungdam ko ni in ah, biakpiakna sungah i lungsim i kha pumpi suakta ngiat a mah tawh bangmah in hong kaisak lo, bangmah in hong hel lo a maw, Topa ompihna i ngah theihna in i vekin ah, i mimal nuntakna ki-apna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni in ah na biakbuk siangtho Topa nangman hong zuansak in. Tuni in ah Topa nangmah biakpiakna nei khawm thei dingin hun pha nong piak manin Topa na tawh lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, na hoihna, na thumaanna, na cihtaknate Topa tuni in ah na tate tungah hong lakzel na hih manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Nisimin Topa hong damsak in, nisimin hong thahatsak in, tuni in na hoihna, na itnate hong phawkkiksak zel Topa na tawh lungdam thu hong ko ung. Nangma min phat ding le deihna sapna ngen ding ahi zongin, tuni in na thu le late sungah kigumkhawm thei dingin hun pha nong piak manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Hong pai lai, lampi hong pai lai na tate zong Topa cidamin hong tun theih nadingin Topa nangman hong kepsak ta in. Topa Pasian aw, hih sungah lungsim kha pumpi suakta in bangmah in hong hel lo a tuni in ah, aw, nangmah thu le late kikum thei in, nangmah suakta taka kong phat theih nading uh le biakpiakna namtui kong lui theih nading Topa nangmah Kha Siangtho ompihna ka kisam uh hi. Tuni in Topa ka tel loh thute hong telsak inla, Topa na kammalte nuntakpih zo dingin Topa nangmah in thupha hong pia ta in. Hun sungah Topa suakta takin Kha Siangtho ompihna muakin Jesu min tawh ka nuntakna uh hun le vai khempeuh a thakin khatvei hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. I giate high five pia ni, tu kik ni ei le. Na maitaina nong suaktasak hi na ci vo. Tuni Lai Siangtho kikup ding. Tuni Lai Siangtho kikup ding pen Mangmuhna a lian 12na maw? Mangmuhna a lian 12. Late hi kei ei, Mangmuhna hi ei. Mangmuhna a lian 12 na lem unla. Ahi hang hih teng zong hong koih ngen a maw? Sim ngiatngiat ding hi hang ei tuni pen. Sim ngiatngiat ding. A thulu maw, a thulu pen vantungah limlamdang nih maw? A limlamdang pen khat numei le gulpi kici in ah, vantungah limlamdang nih kilak hi ci maw? Vantungah limlamdang nih kilak hi ci in ah, Mangmuhna a lian 12 pen lim maw, lim vive hi ding in ah, Lai Siangtho bubup sungah lim tamna pen zong kici dan hi ei maw? Mangmuhna lian 12 pen Mangmuhna sungah zong lim vive tawh kilakna hi in ah, a thupi mahmah khan khat maw zong, a haksa dektak ci ni maw, a haksa dektak zong hi in ah, limlamdang vive a kimuhna khan zong hi cih tuni in a kigen nuam hang ei leh. Lai Siangtho simna kipan pah ni mate. Lai Siangtho simna khat kipan ni, Mangmuhna a lian 12 a neu 1 pan 2. Hih a mai-ah hong koih ing in ah sim no, hih a tengah hong sim unla ken a mundang a te hong sim ni, kikhel, kidawng ziahziah ni maw. Sim ni leh khat, nih, thum. Khapi sikah aksi 12te tawh a kizem lukhu khat a khu hi. Tua numei in naupai a, nausuak nuam ahih manin nasa in a kiko hi ci. I tel pah phot hi a le, a masa in ah numei i cih maw? Vantungah a kilang pen, Johan in ah hih a muh pen, hih numei pen kua hi ding? Hi pah maw? Kua hi numei pen kua hi ding hiam? Numei i cih tak ciangin ah, nambat khatna Mary zong hi thei, tuate Israel zong hi thei, tuate pawlpi zong hi thei maw? Tua hi leh hih numei i cih pen kua hi ding hiam? Johan in a muh hih numei pen kua hi ding hiam? Cih hi pah phot maw, nambat khatna dotna pen. Hih numei pen nambat khatna ah pawlpi hi thei nawn lo maw? Pawlpi pen kilak hi na hih ciang pawlpi hi thei lo. Tua tak ciangin ah Israel hi zaw ding maw, Mary hi zaw ding hiam cih tak ciangin ah, pawlkhat in ah Mary hi ci maw? Pawlkhat in ah Israel hi ci maw? Israel te hi ci in ah. A kibang dikdik bel hi sam maw? Israel hi ci leng zong Mary a pa pah bel hi veve maw? Tua hi tak ciangin ah koi bel hi ding hiam cih tak ciangin ah a tamzaw in bel Israel hi a ci zaw maw? Tua dotna masa ci ni. Tua tak ciangin ah hih numei in ah bang silh cia le? Hih numei in bang silh cia le? Ni silh ci maw? Numei in ah, numei khat in ah a puan dan ahi de, a tam maw? A puan a pen ni silh hi ci bang a cih nopna hi nam maw? Numei khat kilang in ah, tua pen, tua numei pen Israel dan a kiciamteh, Mary zong kici thei veve ci ni maw? Tua nu in ah ni maw? Hih nitang pen silh hi ci. Tua tak ciangin ah a khenuai bang sik hi cia le? Khapi maw? A khenuai a khapi sik in ah a puan a ni silh in ah a lutung ah lukhu bang khu cia le? Aksi 12 pen lukhu a khu hi ci, lamdang veve maw? I mangin mu leng zong kilau mahmah ding ahi ve. Aman hih dan a teltak a muh maw? Numei khat mu in ah, tua numei pen a gai hi ci lai maw? Nau suak nuam a gai hi ci. Tua numei pen nambat khatna Israel hi ding hi ci. Tua tak ciangin ah hih ni a cih pen bang hi ding? Ni a silh pen bang a deihna hi ding? Tua tak ciangin ah khapi sik a cihte bang a deihna hi ding? Tuate a lu ah aksi 12 pen lukhu a khu i cih tak ciang bang hi ding hiam cih tak ciangin ah Piancil a lian 37 a neu 9-na hong sim ning ei ken maw? Tua khit ciangin Joseph in mangdang khat man kik leuleu a, a sanggamte kiangah a gen hi. Amah in, mangdang khat ka man kik a, hih bang ahi hi. Ni le kha le aksi 11-te ka mai-ah hong kun uh hi, a ci hi ci. Joseph in ah a nu le a pa pen a mang sung a muh tak ciangin a pa pen ni dan a mu maw? A nu pen kha dan a mu in a sanggamte pen aksi dan a mu. Tua in ah hih tawh a kimemat dan a kituat hi maw? Tua hi tak ciang Johan in a muh pen numei in a lu ah a khuk aksi 12 pen Israel 12 hi ding hi kici. Tua tak ciangin ah a silh ni pen Jacob maw? Israel hi ding hi kici. Tua tak ciangin ah a khenuai a sik pen maw? Rebekah i ci ding hiam maw? Israel, Joseph nu pen maw? Tua hi ding hi kici maw? A tomin ci leng bel hih teng a huampi ni ci takte tua lim masa a kimu pen numei tawh kisai a maw? Ni kha aksi a muh teng pen Israel a genna hi ding hi ci maw? Tua thu masa hi in cin a leh a nihna lim dang khat mu leuleu. A lim nihna hi leuleu maw? Sim ni le khat nih thum. Tungah hong kilang a, en in, lutang sagih le ki 10 a nei gulpi san khat ahi hi. Tua lutangte tungah kumpi lukhu sagih a om hi. Tua gulpi in a mei tawh aksi seh thum suah seh khat vatkhia in leitungah a lawnsuk hi. Nau a suak kuan numei mai-ah tua gulpi dingin nau a suah lian le naungek a valhtum pah dingin kigingsa in a om hi ci maw? Lim masa man khin ta, lim nih mu maw? Lim nih mu, a lim nihna pen bang cia le gulpi san maw? Dragon. Dragon i cih pen Greek te pau hi in maw? Greek kammal pan a hong kila hi in ah, dragon gulpi hi in ah, lutang bangzah nei ci phapha ta hi gul in ah. Lutang sagih nei maw? Tua tak ciangin ah, ki bangzah nei cia le? Ki 10 maw? Dragon hi in ah vantungah a muai ve gam, mangmuhna pan a maw, Johan in a mu hi in ah, gulpi san khat mu in ah, lutang sagih nei in ah, ki 10 nei maw? Inah tuan pen hih numei a vik ding hi ta maw, numei a vik, a that nuam a om hi ci tua mu leuleu. Tua in leh hih gulpi pen bang hi ding hiam maw i cih tak cianginah, a tomin gen ni ci leng hih gulpi pen Satan, dawimangpa kici Satan hi kici maw. Lai Siangtho mun khat hong sim, mun nih khawng hong sim ning ei. Mangmuhna 17:10-na maw. Mangmuhna a lian 17:10-na ah, tua lutang sagihte pen kumpi sagihte zong a cihna ahi hi. Tua kumpi sagihte lakah nga bei zo a maw, khat in ukna aana nei lai-a, khat pen a hong piang lai ding ahi hi. Amah a hong kilat ciangin tomno sung maw, tomno sung bek om ding hi ci. Daniel a lian 7 a neu 24-na hong sim ning ei maw. Daniel a lian 7 a neu 24-na. Ki 10-te in hih kumpi gam panin hong khangkhia kumpi 10-te a gennopna ahi hi ci maw. Amaute khit ciangin a dang khat hong khang ding hi. Amah in a masate tawh kilamdang dinga, amah in kumpi thumte zo ding hi ci. Tua Lai Siangtho tungtawninah hih gulpi i lutang sagihte pen kua cia le? Kumpi maw, empire kumpi lian mahmah sagihte maw. A ngaihna hanciam vo. Tua tak cianginah a ki 10-te pen bang cia le? Bang hi cia le? Kumpi maw, Daniel kumpi sagih, kumpi 10-te mah hi ci maw, kua empire te sung pana hong piangkhia kumpi neu ci mai ding hia, 10-te mah hi ci. Tua hi leh hih dragon gulpi i lutang maw, lutang 10 inah bang lak hiam cih leh empire maw, kumpi gam, tu laitak hi leh America dan e maw, a gol pipi kumpi gam sagihte hi ci maw. Tua takte a ki 10 inah ukna kumpi no cin mai ni maw, kumpi no 10-te hi ci. Tu hun a dinginah, a masa inah hih a lutang sagih pen bang hiam, kua kumpi gamte hiam cih leh a masa inah Egypt maw, Egypt Empire, Assyria Empire, Babylon Empire, Medo-Persia Empire, Greek Empire, Roman Empire le Antichrist, Antichrist a cih pen maw, tua empire hong hi dinginah. Dena i simna suah tomno sung bek maw, a tawpna in hun tomno sung bek uk ding a cih pen, Anti Khazih i cihcih maw, Antichrist ukna sung hong hi dinginah, kumpi sagih teng bei khin, nga teng bei khin ta ci maw. Egypt Empire kia khin ta maw, Egypt bei khin ta. Nidanga leitung a uk vive ve Egypt. Tuate Assyria zong leitung a uk bei khin ta. Babylon i cih pen tua Iraq te maw, tua zong bei khin ta. Medo-Persia i cih zong bei khin ta maw. Amau leitung uk zo nawn lo. Greek i cih zong leitung uk zo nawn lo. Amau a zong puk ta. Roman, hih lai a kiah laitaka Roman ten a uk laitak maw, leitung a uk laitak hinah tua a gukna maw, khat, nih, thum, li, nga, he, a gukna Roman te uk laitaka hih Lai Siangtho a kigelh maw. Tua hi, tua zong Roman zong bei khin ta. Hih zawh tak cianga hong khang ding pen America hih tuak lo maw. A tomno cik kai hi ciai cianga leitung a uk ding pen, Anti Khazih i cihcih maw, Antichrist i cih pen hun tomno sung aman leitung uk ding maw, tua hong piang lai ding ci a genna nan hi maw. Tua pen hih dragon hi lutang sagih a genna tua teng maw. Tua tak ciangin a ki 10 a cih pen, hih empire te hong kitap tak cianga kumpi neuneu hong dingkhia hinah, tua pen tu hun a dinginah kuate a genna hiam cih leh Germany, France, Britain, Portugal, Switzerland, Spain, Italy cihte maw, Serbia, Poland cihte pawl maw, tuate pawl a ki 10 a genna hinah, tu hunin bel Christian gam hi ta e, a hiang tua huna pen Christian gam kuamah om nai lo, om lo maw, Israel sim loh bel Pasian mi om khol lo e maw, tua huna hinah dawimangpa khutzat mah na na hi veve lai ci ni. Rome hun khawng tak cianga dam, bang ci dia Christian gam hong piang kik pan na na hi maw. Tua ma pen Israel te bek likliak, Abraham suan le khak tawmno bek likliak kai ve Pasian mi cih maw. Tua teng a genna na na hi e na, a zom a pai ni e. Bai, he, humsel tak ciangin ah, Mangmuhna i man takte lai phi dingin tuate pawl kidong ding hi maw. Gulpi san, a lu sagih bang a cihna, a ki 10 a cih bang a cihna, numei a cih bang a cihna cihte pawl maw. Sim ni le, a ngeih mahmah in sim ni le, khat, nih, thum. Lungdam ei le, ni 1260 sung maw, kikem hi ci-in, hih bel gimna lianpi sungah kum thum le lang sung maw, kum thum le lang sung pen Israel in ah daihna ngah ding maw. Anti Khazih tawh amau kilemna bawl ding in ah daihna ngah ding cihna zong hi in ah. Tua numei, den a numei a muh numei gai maw, numei gai hong suah tak ciangin ah, bang ci cia le, tua numei gai hong suah tak ciangin ah vantungah kilato ci ven maw. He pasal khat maw, a tapa pasal khat nei hi ci, tua a tapa pen Pasian le ama kumpi tokhom ah a kilato hi ci maw. Tua pen Jesu a cihna maw, Jesu hong suah a maw. Jesu hong suak in ah, hong si in ah, thoto vantung om a cihna maw, tua a lahna zong hi maw. Tua tak ciangin ah bang ci lai le, tua ciangin tua numei Pasian bawlkholhsa gamlak mun khat ah maw, kikem hi. Tua numei i cih pen den tak ciangin ah Israel a cihna zong hong neh zaw pian dingin ah mun khat khat ah lah Mary hong hi zel ding maw, hong hi zel ding. A taktakin bel Israel ci leng zong Mary zong Israel mah hi, na hi veve maw. Hi in ah kikem hi ci-in ah tua kum ni 1260 sung pen thuak nai lo ci ni maw. A den tak langkhat kum thum le lang sung bel a bel dawimangpa'n maw, vik, pia vik ci mai ni Israel-te maw. Tua numei le a suan le khakte nasia taka do cihna hi in ah. Topa Jesu pen leitung kum 30 le kum 3 kim bang maw, tuate hong om in ah tua takte van ah kilato hi cih tua teng a lahkikna maw, a lahkikna hi kici hi maw. Hih sungah a telhak luat ding le i sin luat ding tam lo ci mai ni maw, a zom a pai ni ei le, a zom a ngeih mahmah na sim ni ei, khat, nih, thum. Tua ciangin A pawlte zong amah tawh a khiasuk hi ci. Tua gulpi pen bang ci cia le, Johan in a muhna sungah tua gulpi pen van panin ah kikhiasuk hi ci. Tua dragon gulpi in ah mei nei maw, a mei tawh pen bang ci cia le, a muhna, a mei tawh bang hih hi cia le, aksi pen ai ci vik tak cia seh thum suah seh khat pen aksi pen vik khia hi ci maw. Aksi pen, hih aksi zei, hih tengah aksi cih pen dena Israel a cihna hi lo leuleu in ah, vantung mite a cihna hi leuleu maw, dawimangpa kiatna a cihna hi leuleu maw. Dawimangpa in ah vantungah maw, a phoih teng, a tungah Lucifer ci leng maw, tua teng panin vantung mi seh thum suah seh khat Pasian khiasuk hi a cihna pen maw, hih a mei tawh vik cih tak ciang ama nungzui maw, pawlkhat, seh thum suah seh khat pen hih Satan in ah Pasian vantung mite zo ci ding hi maw, kiatpih hi cihna zong hi maw. Tua tak ciangin ah vantungah gal kido hi ci ei ve. Ama muhna gal kido in ah, hih tengah Michael le Satan maw, dena gulpi, dawimangpa le Michael le a pawlte maw, Satan le a pawl teng maw, vantung mi seh, ama phoih teng ci ni, a mei tawh a vikkhiat teng le Michael le a pawl Pasian galkapte maw, kido hi ci, Michael in zo hi ci. Hih munah bel dawimangpa kiatna pen a a nihna hi le kilawm maw. A kiat masakna pen Isaiah 14na sungah maw, kimu in ah Pasian tokhom a kiphahsakna hanga Pasian in khesuk maw, vantung mite 310,000 tawh khesuk kici ven maw, Isaiah 14na. Hih munah a kiat leuleuna pen Michael tawh kido in ah, Michael in maw, galkap vantung galkapten a zawh tak cianga amau lelaih cia kikhesuk leuleu. A kiat masaka pen Pasian omna ci ding hia, ahi nam maw, vantung thuap bangzah na hi nam thei kang, Pasian omna khat ci ni maw. Tua peng pana a kikhesuk in, a hiang huih lakah amau thuneihna nei lai e maw. Vantung mah ahi veve huih lak ciangah thuneihna nei lai. A hiang hih mun tak hong kiat kik tak cianga pen hih vantung huih lakah zong thuneihna nei thei nawn lo in ah, hih leitungah hong om, hong kingiat ding maw. Leitungah hong kia in ah vantung om thei nawn, hih leitungah kum hun tomno sung leitungah Satan ngiat hong om ta deih ciangah tua sung pen gilo mahmah ding maw. Hun kum 3 le lang maw, kum 7 tawh hun tom bek ngai ciangah tua dawimangpa gilo i cih sang tua hun tak ciang gilo mahmah zaw ding. Hih pa hih leitung pana man tak ciangah hell ah kia lai ding ahi ciang maw, kia suksuk lai ding ciangah, a hun tom mahmah i ci gilo mahmah ding hi kici maw. Tua hi tak ciang dawimangpa pen hih munah a nih vei kiatna hi in ah, bang hanga lente Lai Siangtho sim lai leng pen bang kimu ding hiam cih leh, amah in ah tua omna huih lak a om, vantung a huih lak omna sung panin ah mihingte, Pasian mite maw, mawhsakna thu gen thei lai hi ci ahi ve. Pasian thu um mite maw, piangthak mite pen Pasian kiangah khiakhia thei lai. Khiakhia thei lai maw. Pasian kiangah le, a mawhna tua hi, tua hi ci gentehna in ah, Zekhariah a lian 3 a neu 1na bang ah hong sim hi leng. Tua ciangin amah in Topa vantungmi mai-ah a ding siampi ukpa Joshua le amah mawhsak dinga a taklama ding Satan kei hong lak hi ci e maw. Siampi Joshua bang bel aman Satan in mawhsak lai. Job bang bel Pasian kiangah mawhsak lai maw. Ama nasep pen, dawimangpa nasep pen tu laitak aman Pasian kiangah tua hoih lo hi, tua hoih lo hi cia mawhsak theihna hun nei lai. Bang hiam cih leh amah huih laka thu nei lai e maw. Tua pana a kikhiat suk laitak ciang bel Pasian kiangah tua banga thuneihna zong nei nawn lo cihna maw. A hiang mite tungah bawlsiatna lianpi aman ngahsak thei ding maw. Nisima hong mawhsak den pen dawimangpa hi cih tuni i sin ding, tua pen thupi mahmah maw. Hi in ah Rom a lian 8 a neu 34na sungah mawhsakna thu a khen kua ahi hiam? Khazih in a sipa bek hi loin a thokikpa zong hi a, Pasian taklamah omin eite adingin a hong thumsakpa zong ahi hi ci maw. Johan masa a lian 2 a neu 1 le 2na, ka taneute aw, mawhna na bawlkhak loh nadingun hih thute kong gelh hi. Ahi zongin mi khatpeuh in mawhna a bawl leh Pa tawh a omkhawm sitni khat i nei a, amah in midikpa Jesu Khazih ahi hi. Amah in eite ading bek hi loin leitung mi khempeuh mawhna adingin zong amah mah thoihdamna a hong hi hi ci. Hih Rom sungah eite adingin nisimin hong thumsak ci maw. Bang hangah Topa Jesu in Pa kiangah nisimin hong thumsak hiam cih leh nisima hong mawhsak khat om ahih ciangah maw, tua na na hi maw. Nisima khat cin ah Pasian kiangah tua na mipa maw, piangthak na cihpa tua ci, tua ci, a khial ve tua ci ci nisima hong mawhsak ahih ciangah, tua hi tak ciangah Topa Jesu in mawh lo hi ka tanu ci hong thumsak den maw. Tua gel vantungah lim nih a kilang pen a tomin ci leng Pasian le dawimangpa cih ding hi mai e maw. Jesu Khazih numei sung pana hong piang Jesu maw. Jesu phoih pawl le dawimangpa phoih pawl tua gel hi ziau maw, lim nih hong kilang i cih pen a tomin ci leng. Tua hi tak cianga manpha mahmah. Johan hih dan a muh tak cianga pen, aw, hun khat tak ciangin ah hong mawhmawhsakpa zong kia ta hi. Tu bel a hi nai lo, aman a muh khit ah a kia mu, ama muhna sung a kia mu ta maw. Ahi hanga tua bel a kia hi nai lo. Hun khat tak ciang leitung ngiat ah hong om ding ahi ve maw. Leitung ngiat hong om ding inah, leitung mite khem ding, bawlsia ding maw. Tua na na hi maw. Tua tak ciang inah, i sin deuh ding bang om lai ding hiam cih leh. Hih sim lai ni, sim ni ei leh, i vekin a ngeih mahmah ni. Hih a sim lote den tak ciang simsak leng hoih inteh, a paupaute pawl. I vekin a khat sim ngeingai ni maw, khat, nih, thum. Gamte a mawhsakpa a kikhesuk zo hi. Amaute in tuuno sisan le a teci panna uh tawh Satan zo uh a, a si ngam zah dongin a nuntakna uh a it kei uh hi. Tua ahih manin vantung le a sunga a tengte aw, lungdam un. Leitung le tuipi tunga tengte aw, gimna a thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note kiangah dawimangpa hong tuaksuk hi. Amah in hun tomcik bek nei lai ahih lam thei ahih manin lungsosa in a hong tuaksuk ahi hi, a ci hi. A hehsa hi ta ei, hih pana tuaksuk lai le bel meili sung hi ta hi cianga maw. Topa Jesu in ah tua dawi lut, vok sunga dawi 2000 bang a lut om ven maw. Tuate in ah Topa kiang a muh takte, ko hong khe nai kei in a ci, tua le vok sung hong lutsak in a cih dan, amau dawite in pen a pai nading uh thei ahih cianga maw. In ah leitungah kikhesuk, huih lakah kikhesuk, lei-ah kikhesuk, hell-ah kikhesuk, kikhesuksuk ding maw. Dawimangpa i cih pen tua dan na na hi in ah. Hih sung panin ah, i tel loh luat ding bel om khol kei le kilawm maw, a haksa lua om kei le kilawm sim leng a kithei na na hi in ah. Lungdam un ci maw, Pasian in ah lungdam un, dawimangpa pen na galpa uh pen a kikhesuk ding hi ta. Vantung mite nong zawhsak hi, lungdam un, Pasian min phat un, lungdam un, a ci na na hi maw. Leitungah hun tomno sung bek ngah hi, gilo mahmah ding, leitungah om laite aw. Kidawm un, ciamteh un a cihna hi lo dia maw. Hih sungah sim leuleu ni le, khat, nih, thum. Tapa a nei numei a bawlsia hi. Ahi hangin tua numei ama om nading mun gamlakah a len theih nadingin a lian mahmah muvanlai kha nih a kipia hi. Gulpi sukkhak theih lohna tua munah numeinu hun khat, hun nih le hun lang sung a kikem hi, ci maw. Numei kikem i ci hi in, hih tengah hih numei a cih leuleu tak ciangin ah Mary a ci ten pel den a, Topa Jesu a hong piang tapa nei a cih tak ciang Mary hi le kilawm mah ve aw cih theih mah hi in. Hih sung leuleu ah tak ciangin ah Mary hong hi lo zel e maw, hong hi lo zel ci ni in. Mary nuntakna sungah hih bang om ngei lo ahih cianga Israel hi le kilawm zawzel ci ni maw, kilawm zawzel hi in ah. Gimna lianpi sung a kilut hi ta in ah. Tua numei pen Israel danin tuat le, tua numei pen bangin lenpih, bangin kem cia le. Tua numei pen bangin kem hi cia le. Pasian in maw, a phi hiau mai mah. Muvanlai kha ci mate. Tua numei pen, Israel pen muvanlai kha nih in ah lenpih hi ci. Tua le tua muvanlai bang hi ding hi leuleu ei. Minute 1 sung ngaihsun ni le, tua muvanlai kha nih in ah Israel kem ci lang, tua le tua muvanlai bang hi ding. I hun bei in teh. Muvanlai symbol maw, muvanlai logo ahih kei leh muvanlai lan maw, symbol a nei gam kua teng hi ding hiam cih tak ciangin ah, nambat khatna bel America bel hi limlim maw. Israel a kem, Israel a panpih den, Israel a huh den pen bang gam hi ding a le? Muvanlai tawh kisai-a pen gam tampi na om e, gam tampi in amau i symbol a na nei e maw. Hi in ah, ahi hanga tua sung pana Israel tuni dong a nusia lo maw, Israel a lenpih den cin hi a hu pen America na nei hi. Muvanlai kha nih ci ahih tak cianga Israel bek hi ding maw, ahih kei leh a dang gam nih pha ding maw cih kithei lo maw. Israel bek zong hi thei, ahih kei leh Israel le America bek zong hi thei, ahih kei leh America le muvanlai logo nei khat maw, a dang gam dang khat zong na hi thei. Tua ahih tak cianga Lai Siangtho sung a na om siset khin na na hi ei. America pen muvanlai tawh kiciamteh maw. Lai Siangtho in ah muvanlai in a kha tawh numei kem hi ci maw, lenpih hi ci. In ah tuni dong bel man mahmah ei maw. In ah America hi photphot ci ni tuni dong. Ahi hang mailamah gimna lianpi sungah Israel a huh gam ding pen kua hi ding hiam cih tak ciangin ah America in a huh nawn kei leh zong muvanlai tawh kiciamteh gam khat maw nih maw khat teitei hong hi ding maw. Hihte sung pan leitungah bel muvanlai tawh kiciamteh gam tampi tak na om in ah, vaphual bang hi leh bel kuate ding a le? Vaphual in ah numei pen hu hi lenpih ci leh kua hi ding a le? Tua na gei-a a nak tom pen hi ding ve. A ci a vom la hi lo, a ngo la hi lo. Khangno ten thei lo ding. Vaphual pen ei maw. Vaphual khangno ten thei lo ding maw. Vaphual pen ei hi in ah, muvanlai pen America te hi maw. Cih hi in ah. Vaphual bel na ci kei ei. Na ci lo ahih ciangin ah. Ahi hang en bel panpih veve hang ei maw. Israel pen panpih veve. Israel panpihte thupha ngah maw. Israel pen amau i hoih man, a hoih loh man zong hi lo. Pasian kammal tawh hi zaw maw. Amau thupi lua cihna zong hi lo in ah, Pasian kammal hi zaw. Pasian kammal hangin ah, nang na panpih kei leh zong Israel pen a panpih om den veve ding. Khat om lingleng den ding e Israel pen maw. Khat ahih kei leh nih khawng zong hi thei maw. Nih om lingleng den ding hi in ah, tua sungah Israel a panpih na hih leh bel hampha ding cihna hi maw. Tua ahih tak ciangah Lai Siangtho in ah muvanlai kha nih in numei lenpih hi ci in ah, Israel a panpih pen muvanlai tawh kiciamteh gam hong hi ten ah, kem veve ding hi cih maw. Tua hi in ah, kei zong America hi a ci hi tuan lo kai maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah muvanlai tawh kiciamteh gam maw in ah panpih ding hi cih a gensa maw. A tawpna hi ei. Ka nai zong cingin a tawpna, a ngeih mahmah in tawpna sim ni ei la, tawpna ding. One, two, three. Lungdam e le, a tawpna hi in ah, a tawpna taktak hi ta in ah. Tua gulpi Satan i kam sung pan bang paikhia cia le? Tua Satan i kam sung pan bang paikhia cia le? Tui khang maw, tui khang ci sese ve. Tui khang, tui hong khang in ah, tui khang huahua pai hi ci maw. Tua tui khang tawh pen aman tua Israel maw, ahih kei leh tua numei pen taisak in thatlum dia ci ei ve. Tua pen a thatlup theih loh nadinga bangin tua tui pen hup kang hi cia le? Lei keu maw, lei kikak in tuan hup hi ci. Tua leh tua Satan kam sung pana tui hong pai tui bang hi ding? Satan kam sung pan tui paikhia hi. Lei keu in hup hi ci na tuaksuk vingveng leng na heu suak mahmah ding ve. Tua inn pan sim leng zong kingai lel lo mah ci ding na deuh mah. Satan i kam sung pana paikhia tui pai huahua ci maw. Leitungah biakna maw, biakna pen a ni khan kei bang biakna hi na um maw le? A mi le a biakna hi ta le ni khan kei. Muslim maw, Muslim, Islam, Islamic, Muslim biakna pen ni khan kei maw, tua khang kei hi na. Satan i kam sung pana tui pai a cih pen hun nunung tak cianga, rapture khit tak cianga Muslim pen khanpia, tun zong khanpia khang hi ta amau. Khanpia khang hi na, tua phamawh kei a, amau za kei len, tua biaknate na, tua biaknate na pen bangci, Israel pen vung, thahlup sawm maw, taihpaih sawm ahi ve maw. Tua pen bangin hup kang ci le leikeu. Hih leikeu cih tak ciangin ah, rapture a leng lo thu um mi hong hi ding maw. Gentile thu um mite piangthak Jesu Khrist a dia teci a pang maw. Thu um mi, tua nunga i sin teci nihte tungtawna a piangthak thu um mite na tua Muslim gal ci ziau, suk ziau leng mate, tua pen zo ding, numei huh ding hi cihna maw. Hi na, Lai Siangtho in tua bang khong gen hi ei. Hong gen khin hi na, mailam hong pian tak ciang ei a dinga lamdang nawn lo, a kigensa na na hi maw. Tua hi tak cianga mailam hong piang ding, tui khang bang, leikeu bang, tua bang, muvanlai bang cih pen Lai Siangtho hong gen mangsa hi na, ei a ding lamdang nawn lo. Tua hi ciangin ah, a tawp dongin teci a pangte cih maw. A tawp dongin teci a pangte pen, ci Pasian in i Lai Siangtho simna a na gen mah bangin a maw. Teci panna a zui mite ahi uh hi ci tuate phatna ngah. Timote nihna lian 1 a neu 8na sungah, tua ahih manin i Topa thu teci na pan ding maizum kei in ci maw. Paul in ah Timote kiang Jesu thu na pan ding pen maizum kei in maw, maizum ngaihsut kei in ci a na sawl mah bangin ah tuni in ah Pasian tate pen teci i pan hun hi ta. Pasian galte ci ni maw, dawimangpa phoihte pawl pen tui khan bangah a khan hun hong om ta dingin ah, ahi hang tua sung panin nang le kei pen ding kipa teci a pang dingte i hi hi cih tuni in ah i lai, hih study tungtawnin maw, Bible study tungtawnin ah a kigen hi ni in ah, i sinna tungtawnin a telsiam ding le a nuntakpih dingin Topan thupha hong pia ta hen. Awl i vekin dingin ah, a huam thungetna hong makaih dingin ah Siamah Lian Nu le worship team te i vekin a dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Ai vele guai, tuna thungetna i neih dingin a maw, i phawkphawksa mah bangin ah damlote ahi zong, biakinn tung zo lote le biakinn a lunggulh lote ahi zongin, tua ciangin ah naupangte mah tawh, i naupangte mah, hih a mailamah naupangte hong pai vo maw. I tate tungah khut nga ni in ah thupha pia ni ei maw, sangkah uh ahih manin ah lauhuaina, dipkuat theihna a tuamtuamte panin ah Topan hong hotkhiatsak theih nading, tuate panin ah Topan amaute hong kepbit nading, kum khat sung tawntung a sangkahnate vuah Topan hong lamlahsak nading. Tua ciang nasem silbawlte a ding thu ngetsak ni, i pawlpi sungah mah tawh haksatna tuak, ei theih khak loh, ei theih khakpih loh a haksatna tuak zong om ding. Tuate a ding thu ngetsak ni, mission a ding thu ngen ni, i biakinn lam mah tawh, tu laitakin ah i biakinn a ding ah, biakinn a ding a kitangsam mah tawh, tua i thunget meilam sang tawh kisaite a manlang a hiah a zum hi, kumpi lampang panin ah hong kiat mengmeng nadingin ah tua zong thungetna phawk ni. Tua ciangin ah inn lamte zong Topan thupha hong pia a maw, bangmah natna satnate om het lo in ah a mabante uh cidam taka hong zopzop toh theih nading uh, tukum sung mahmah Topan biakinn thak hong muhsak nading, hong ngahsak nading mah tawh, tua a ding thu ngen ni in ah, tua le i phawk ngei mah tawh, naupaite a ding ahi zong, hiah nasem silbawl, company nasemte ahi zongin ah, kupai business neite a dingin ah thupha pia ni, i nuntakna a ding, i nekzonnate ah Topan thupha hong pia, Pasian nasemte le upa makaite a dingin ah i vekpi in ah i phawk dandan in ah thu ngen khawm ni le. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam in na min kong phat uh hi. Tuni ciang Topa na tate nuntaknate hong kem in ah, aw Topa Pasian, ka nuntaknate uh Topa nisimin lauhuai, aw sih theihna limguam sung ah Topa aw a nawk den hi mah ta leh, cidamnate hong pia in ah, sungtum pusuahna hawhna ciahna te ah Topa, aw tuni tan ciang dong Topa aw nangma kepna sungah nong, aw ka nuntaknate uh, aw thupha nong piak manin ah tua lungdam thu kong ko uh hi. Minthanna khempeuh nangmah in hamtang ta in. Tu laitakin ah Topa Pasian aw, dam lo a om Topa aw, innkuan sung panin ah, hih pawlpi sung panin ah dam lo na tate khempeuh adingin ah thu kong ngen uh hi. Topa nangman lungsim pumpi kha dam lo na tate khempeuh tungah a lamdang suahtakna le damnate hong piaksak ta in. Hih munah hong pai in ah dam lote ahi zongin, lupna tung ngakin ah omte ahi zongin, online pan ah hong en aw, dam lo mite khempeuh tungah a lamdang damna thupha, lungsim damna, kha damna, taksa damnate hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, tuni in ah aw, hih munah Topa Pasian nangma thu Topa lunggulh takah aw, ngai dingah hong pai na tate sungah Topa suakta lo mite khempeuh suahtakna ngah ngiat ta hen. A kihencip mite in suahtakna ngah hen la, aw, Topa nangmah ompihna tawh tuni in ah a thakin hih aw, biakbuk sungah Topa aw, ngahsak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Aw, nangmah ompihnate kitangsam ung. Tu laitakin ah Topa aw, pawlpi sungah Topa aw, Topa ka lunggulh mahmah hi. Topa Pasian, biakinn ding ahi, aw, biakinn lam laitak ahih manin Topa aw, kitangsam Topa aw, State Fire Marshal ci-in ah Topa meilam tawh kisai Topa aw, permit ka ngah nai lo uh zong Topa Pasian nang Jesu min tawh ngah khin zo ci-in ka pulak ngiat uh a, Topa a sawt lo in ah Topa kote adingin Topa Pasian hih in Topa vai nawngkai ahih loh nadingin ah a lamdang takin Topa mah hong honsak in. Topa nasem ahi Topa aw, Trinity Builder te a kipan engineer te, civil engineer te le Topa architect te le aw, nasem silbawl khempeuh tungah a lamdang nangmah hoihna thupha tawh hong tuamsak ta in. Topa aw, nasepnate sepkhial bawlkhial om lo dingin ah thupha hong piaksak in. Cidam ludam in Topa aw, biakinn Topa a zawh siangtho in ah Topa na Kha Siangtho in aw, biakinn tawh kisai khempeuh ah nangmah in na hong sem in thupha hong pia makaih ta in. Topa Pasian, tu laitakin Topa nangma min tawh Topa Pasian aw, mission support na hi Topa aw, mun li le Topa aw, church planning aw, Topa Pasian, mun lite Jesu min tawh thupha pia ung. Cidam in ah Topa aw, masuan mabante ah Topa nangman aw, Topa aw, mission field te ah Topa nangma nasem na tate, sia siamahte thupha hong piaksak in. Nangma khamangthangte nangma kiangah aw, Topa aw, tampi hong puak zo Topa nangma kiang tun zo na tate hisak ngiat ta in. Jesu min tawh hih pan thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Aw Topa Pasian, tu laitakin Topa nasem silbawl, company nasemte ahi zongin Topa aw, inn nasemte le aw, kupai business neite ahi zongin Topa, mawtaw hawlte Topa nangmah thupha hong piaksak in. Topa na tate khempeuh a sum zon pai zonna, nek zonna ahih manin Topa nangmah in lawhcinna, daupaina le cidamnate hong piaksak ta in. Nasep kitangsamte zong nasep hong piaksak in, nasep hoihte hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, ship ka hek nuamte zong ship a hoihte hong piaksak in. Halleluiah. Topa nangmah na hoih hi, nangmah na lian hi. Topa tuni in Topa aw, nang piak tanote Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa a neu pen pan aw, a lian pen ciang dong Topa aw, nangmah in tukum sung Topa sang kah kipan ta uh ahih manin Kha Siangtho aw, nangmah in na tate khempeuh tungah a lamdang Topa aw, cidamna le aw, pilnate Topa aw, tukum sin ding pilnate mahmah zong Topa aw, theihtheihna, pilna, siamnate hong piaksak in, cidamnate hong piaksak ngiat ta in. Naupai na tate zong thupha hong piaksak in Topa aw, nu le naute aw, Topa Pasian, amaute cidam takin a kimuh ni dongin ah nu le naute hong kepsak inla, na hoihna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Pawlpi sungah dam lo na tate khempeuh Jesu min tawh damna ngah ngiat ta uh hen. Topa Pasian, taksa dam lo in ah Topa biakinn hong tung zo nai lo Topa ka sanggamte uh Jesu min tawh thupha pia in Topa, amaute adingin thu kong ngen uh hi. Damna tawh Topa aw, mailam ciangin Topa teci panna lianpi tawh Topa nangmah in hih munah aw, Topa na tate hong khang ngiat in ci-in Jesu min tawh amaute thupha ka pia uh hi. Aw vanglian Topa Pasian, tuni in nangmah kong muak uh hi Topa. Na hih theihna lamdangte Topa aw, kiciangtan kei Topa, nangmah in na hong sem in. Innkuanpih sam Topa aw, sanggamte zong Topa, nangmah in Topa aw, innkuanpihte Topa aw, ahi zongin nu le pa samte, sanggam samte ahi zongin ah Topa amaute lampite, amaute mabante nangmah in hong honsak ngiat ta in. Topa Pasian, citizen awk laite zong Topa nangmah in citizen te a ngah kimciat theih nadingun ah aw, tuni in Topa citizen awk laite Jesu min tawh aw, tukum sung mahmah na ngah kim dingin nangmah thupha hong piaksak ta in. Aw, tukal sungin zong citizen ah gualzawhna nong ngahsak aw, Topa aw, na tanu hangin zong lungdam thu kong ko uh hi. A dang zong Topa nangmah in tampi hong ngah tosak lai ta in ci-in thu kong ngen uh hi. Topa nangmah ziaman hong makaih inla, na vangliatna tawh hong tuam ta in. Tuni in Topa Pasian aw, na tate Topa ka kitangsapna bangkim uh nangmah in hong thei a, aw Topa kote kitangsap, kong ngetkhak lohte nangawn hong piak thuah den Topa nangmah na hih manin ah na tungah lungdam thu kong ko hi. Topa nangmah in ah, aw, pawlpi vai-ah Topa aw, nangmah in, aw, sep ding bawl ding tampite tukum sunga dingin tampi nong gualzawh khitpih banah, aw, ka neih lai uh Topa Pasian aw, Sia Ci Khe Kham te nupa tawh Parenting Conference Revival Crusade zong te zong thupha hong piaksak inla, nangmah hoihna thupha tawh hong tuam ta in. Sunday School sia siamahte Topa aw, seminar neih nadingte ah zong Kha Siangtho nangmah in hong tonpih hong makaih ngiat ta in. Aw, nangmah minthan nadingin hong zang inla, na tate tupna, ngimna, geelna le ngaihsutna bangkimah Topa nangma zia le tong bangin hong makaih tawntung ta in. Lungdam thu kong ko hi Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangmah bia dingin ah hong pai na tate mimal sungah lungkham sinkhamna tawh hong paikham le Jesu min tawh hih mun panin suaktasak in, inn lam ciah ngiat ta uh hen. Aw, nangmah ompihnate mimal kim tungah hong tungsak ta in. Aw, tuni ka zak ding uh Topa nangmah kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa aw, nangmah phatna pahtawina sungah Topa hong nosuaksak inla, Topa nangmah lawnna mimal kim tungah ngahsak ngiat ta in. Na hehpihna thuphate kicing lungdam thu ko-in ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate uh nangmah khut kuang muanhuai zaw ka Topa Jesu Khrist min suang apin thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian min phat khawm ding i kiging ta hiam? Nisim naisim in ah i lungdam kohna ding a hang pen in i biak Pasian min thang ta hen. Amen. Husannate hong pia, i cidamnate hong pia, khut le khe hong pia i biak Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop leh awngin la sa in. Nang zong na lungdam nop leh awngin siangtho nang bang Pasian om lo. Na vangliatna teusaw hi lo, na kumpina kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min sak hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei. Sihna na len zo lo i biak Pasian, leitung a zo zo i biak Pasian, amen. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min sak hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Khut siangthote la kawm sa in ah. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. I lungsim khempeuh tawh pulak ziahziah ding hi hang. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min sak hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nung, van le lei khempeuh, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min sak hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Na mit nauta tawh nong enna ihmu lo lusu lo, sia le vei pan lo bang nong hum lungmuang suakta zo, mawhna pan suakta zo. Khanggui kizom hamsiatna pan tu-in kei suakta zo. Hey, hey, hey. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lak to lungdam lua ing. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lapto man. Zion zai nem. Neisa lamsa sum le paite khut sungah cing lo zo. Nek le dawn ding hong sik denin gilkial ding nong phal kei. A etlawm pen silpuan hoih tawh hong zemin nong zun hi. Mite mai hong maizumsak lo, na vang tawh nong tuam hi. Lungdam lua ing Topa. Lungdam lua ing, Topa kei nong it man. Lungdam lua ing, Topa kei nong kem man. Lungdam lua ing, Topa nong lapto man. Zion zai nem kala hoih, lengce bang khuangkhuang hi. Simzaw dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sutzaw ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Simzaw ding hi kei. Simzaw dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sutzaw ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Luitui luangte nangawn khawkha ciang kang thei a, Jesu aw nong itna kang ngei lo. A nim dildial singte khawkha ciang vul mah leh, Jesu aw nong itna vul ngei lo no suah ding. Simzaw dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, Jesu aw nong itna. Ka mailam nuntakna, ka mailam nuntakna a hoih pen hong gelsak nuam lian i biak Pasian hi. Mihingte ngaihsutna sang a sang zaw hong gelsak i biak Pasian. Amen. Nong phutna hunte zong. Amen. Halleluiah. Hong nusia ngei lo i biak Pasian. Amen. Oh. Simzaw dingte hi kei, nong piak thupha hong thawn a ding om lo. Na hoihna ka ihmut ka nangawn, na tampi nong sepsak. Amen. Lungdam lua ing ei Topa, ci-in ah i biak Pasian tawh kiho lai ding hi hang. Amen. I biak Pasian a hong hopih nuam den in amah ready sa in om hi. Amen. Oh, di kia dai dai dai. Oh, di a la la la. Simzaw dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawn a ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn, na tampi nong sepsak. Sutzaw ding kei e, Jesu aw nong itna. Ka nu le pa munah nang nong dinpih a, u le nau tangin nong dinpih hi. Maizum in nong koih kei, guallel ding nong phal kei. Mihing thah zaw lo ding mantunnate nong pia. Simzaw dingte hi kei, nong piak thuphate hong thawn a ding om lo. Tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn, na tampi nong sepsak. Sutzaw ding kei e, Jesu aw nong itna. Ka mailam nuntakna, ka mailam nuntakna a hoih pen nong gelsak. Mihingte ngaihsut sang a hoih zaw. Nong phutna hunte zong hong ve in hong ompih. Ngaihsut khak loh thupha. mahmah hi. I ngaihsutna sangin ah a valzaw in i biak Pasian thupha tampi hong pia hi. Himah ta se leh khat veivei ciang en hawm thawh thei lai hi hang. Tuni-in ah i biak Pasian tungah khatvei kiko lai ding hi hang. Topa hong maisak in, nong thupha piakte nangawn kong hawmthawh khaknate hong maisak in ci lai ding hi hang. Amen. Oh, simzawh dingte hi kei. Simzawh dingte hi kei, nong piak thuphate hawmthawh nading om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi, ihmut kal nangawn in na tampi hong sepsak i biak Pasian. I phawk khak loh laitak nangawn hong phawk i biak Pasian. Amen. Simzawh dingte hi kei. Simzawh dingte hi kei, nong piak. Simzawh dingte hi kei Topa, nong piak thuphate hawmthawh nading khat zong om kei ei Topa. Aw, himah lamdang pen sa, himah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw, himah lamdang pen sang, aw, himah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw, himah lamdang pen sang. Aw, himah lamdang pen, lamdang pen ei Topa. Amen. Amen. Pasian in kei hong it zenzen. Aw, himah lamdang pen sang, aw, himah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it. Pasian in kei hong it zenzen, lungsim takpi tawh pulak khia ding hi hang. Pasian in kei hong it zenzen. Amen. Pasian in eite nangawn hong it hi. Amen. Ei leultak nangawn hong it biak Pasian hi. Amen. It ding, it zawk ding mi tampi om mah ta se leh tua nangawn, tua teng lak pan ei na tawm ngit hi biak Pasian in. Amen. Tuni-in hong sepsak nate khempeuh zong hawmthawh nading khat zong om lo hi biak Pasian sepsak khempeuh. Amen. Lungdam lo ngei Topa, tuni phatna biakpiaknate nangman hong gualzawhpih na man lungdam ngei Topa. Ka hun nei lai khempeuh zong nangman makaih lai ngiat ta cin Topa Jesu min suan thu ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hih ciang tonpih Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Topa min phatna nuam i sa ngaungau hia le? Tuni-in ah na Pasian min phatna na aw a za pen na gei-a na dinpih na tutpih hi lo-in ah Topa ahi hi. Amen. Topa Pasian min phatna a nei ziahziah tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa hoih hi, kei tungah thum vei ci-in ah Topa min pahtawi ziahziah lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. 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 Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah thum vei a ngeih mahmah ci lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni le. Pasian min a phat ziahziah tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hong suaktasak ta hen. Gei-ate high five pia leuleu ni, na maitai na hong suaktasak hi ci leuleu ni, khatvei lai. Khatvei ci lai ni ei, na phalbi mai in hong suaktasak hi ci leuleu ni ei. Topa inn pan khatvei hong muak ung ei. Pasian inn panin ah maitai siusiau takin hong muak ung ei. Topa in a tate thupha hong pia ta hen aw le. Hai le maithak muakna pai ni in ah ZCC pawlpi sungah khatvei hong kikhawm hi, kong kikhop nai a ci om kha zenzen hia le. I gei-a tute om leh nohset hi ni in ah. Topa inn sungah khatvei ka lusuk cil na hi a ci om hia le. Tuate bel khutbetna tawh muak sam kei ni. Hai le om lo ci leng maw, tuni in ah Pasian in ni thak maw, ni pha khat hong pia in ah nungkal a na tutpih pen nungkal a nu hi lo hi, nungkal a pa hi lo hi. Bang hiam cih leh Pasian hehpihna pen nisim in a thak ahih manin ah Pasian hehpihna a thak a sang Pasian tanu Pasian tapa ihi hi. Amen. Na thupha lian lua mahmah na ci lai uh khatvei, na thupha lian lua mahmah na ci va le. Nang tawh ka tut kha hampha lua ing na ci va. Amen, amen. Hai le i hunte a ban a paito ni in ah. Sumpi apna maw, sumpi apna Sia Piang in hong neihsak in ci in ah, Siapa in hong neihsak dingin tua zawh tak ciangin ah Bethany Pasian min phatna la pawl maw, Bethany Home Cell te in ah Pasian min phatna la pawl a ngaih mahmah a ngai hi ning. Tua gel khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sumpite apna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in cidamna nong pia a, nangma mai-ah khatvei biakpiaknate tuni-in ah ka lungsim, ka pumpi uh le ka kha uh tawh Topa nangman nong biasak a, tua bek tham lo-in ah Topa nisimin ah ka sep ka bawlnate panun thupha tampi nong piaknate tawh kizui-in, tuni-in ah Topa Pasian nang adingin Topa sawm a khat sawm a nihte a kipanin citpiakna tuamtuam building ading ahi zongin Topa, aw tuni-in ah Topa Pasian tui le, aw Topa Pasian aw, a tuamtuam piakkhiatna khempeuh Topa nangmah in thupha nong piaksak ding Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. Na tate lungsim khempeuh tawh Topa Pasian kiphalna tak tawh hong piakna tungtawnin nangmah in Topa Pasian lungsim cidamin ah, kha damin, taksa damin ah, aw sepna bawlna zonna vaihnate ah zong Topa lawhcin daupaina hong piaksak ta in. Na sepnate maipha ngahsak in, sangkahnate maipha ngahsak in, hawhna ciahna sungtum pusuahnate nangma kepbitnate na man musak ta in. Pa Pasian, nang adingin ah Topa kong khenkhiat uh hih sumpite ahi zongin piakkhiatna khempeuh nangman thupha nong piaksak a, nangman sathau nong nilhsak a, nangman nong zeksak a, na minthanna nong zatsak ding lunggulhin Jesu min tawh lungdamna kong na khut ah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. mawhna hi. Topan khuapi huh kei leh, kua cin tacin a mawhna hi. Nei man pil man bek tawh na tampi sem mah lehang, Topa lo in kip lo ding hi. Mihingte thu tampi i gelh a, Topa deihna bang bekin piang hi. Den ciang na nunna bang ding bel thei lo, leitung na dang teng sang Topa tu-in tel in. Vangliatna hauna le neih le lam in dim nei in, pilna siamna minphatna thuap tampi na ngah zongin, na nuntakna Jesu hong makaih khin matengin, lungkim hun nei ngei kei ni teh. Mihingte thu tampi i gelh a, Topa deihna bang bekin piang hi. Den ciang na nunna bang ding bel thei lo, leitung na dang teng sang Topa tu-in tel in. Leitung a nuamsa in, inn le lo sum le paite, na mailam a ding khualin tampi tak na khol zongin, Jesu na nei kei leh na lungzuang veve ding hi. Topa lo nuntak a mawkna hi. Mihingte thu tampi i gelh a, Topa deihna bang bekin piang hi. Den ciang na nunna bang ding bel thei lo, leitung na dang teng sang Topa tu-in tel in. Den ciang na nunna dang ding bel thei keng, leitung na dang teng sang Topa tu-in tel in. Pasian min phatna hong nei ziahziah Bethany Home Cell-te Topan thupha hong piaksak ta hen. Na late zong siam uh cin, a sate zong siam mahmah hi. Mailamah Pasian min a phatphat zo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen aw le. Tuni-in ah i khangnote zong tawh vaiba khut beng nai lo tengin khatvei beng leng hoih in cin ah. Gualzawhna hong ngah maw, cidam taka hong tung bek hi lo in ah maw, tuni-in ah gualzawhna lianpi hong ngah ahih manin ah i khangnote tungah i lungdam kohna khatvei khut beng ziahziah ni leh. Na sia lua ci ni ei. Sia lua. Topan ah a khangno nuntakna a hat semsem, a gualzo semsem in Topan thupha hong piaksak ta hen aw leh. I vekin a dingto dia leh khatvei. Tuni maw Pasian kammal tawh tha hong pia ding, hong hanthawn ding, a kisap le thu hong hilh ding ahi zongin maw, eite kisap bangbang hong pulak ding maw, Siamah Cing Neu hi in cin ah, aman a tawp dong hun hong la ding hi. Amah le zang ni Kha Siangtho khut bengna tawh muak ziahziah ni leh. Denin ah Christian worship tawh zong ciah leng kei bel hun sa ta, ka lungkim mahmah ta maw. In ah Topa ompihna sungah a tate Topa in ah hong tuisuaksak in ah, Topa hoihnate le Topa hehpihna a thakin ah hong musak ahih manin Pasian min phat mahmah ing maw. Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. A langpai ta ing na o bel din ciang ihmutsan ding vive hi ve uh tawh. Tha ngah pha keng. Halleluiah. Na luksuk gige uh leh tua dan ngawnsak ding ka hi cih pen warning khatna. Lunpi. Tuni pen ai pen nei lo kei cianga media tenah hong ihsak le maw. Inah kongpi hoih gei a na lamdang cih tawh tuninah Pasian kammal kikum khawm ni inah tua pen Lai Siangtho a lemnuam tenah Sawltak a lian 3 a neu 1 pan 10 inah Sunday school kahsa ten zong i theihsa ci ni. Inah a yang inah khatvei Topa kammal tungtawn inah tha la khawm ding inah hong teel ka hih man inah sim khawm damdam phot ni maw. Lai Siangtho pen sim dinga Lai Siangtho bu kibawl ahih ciang inah a lian 3 a neu 6na sung i mu thei dia. Peter in ama kiangah kham le ngun ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu min tawh dingin lam na pai nading thu kong pia hi. Topa na i kammal tunin a thakin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Hih Sawltak tangthu laibu atpa pen Siavuan Luka ci ni maw? Inah Luka hi inah hih Sawltak a lian 1, a lian 2, a khit cianga a lian 3na sungah bang tawh na ciamteh hiam cih leh a neu 1na en pah malam lehang ni khat thunget hunin cih tawh Luka inah na ciamteh. Tua ma teng pen a lian 1na sungah Kha Siangtho Pentecost ni mah tawh Topa Jesu inah a nungzuite a vaikhakna inah Jerusalem paninah leimong dongah cih tua pen na gen. A nihna cianga Pentecost ni hi inah tua pana Pentecost dungzui inah khanlawhna pen om ziahziah, om ziahziah inah thu um mite, Khristian a kicite an ne khawm, tui dawn khawmin, a neih a lamte uh gawm khawmin cih a lian 2na a tawpna khum inah hih a lian 3na hong tun tak ciang Luka inah bang gen hiam cih leh ni khat thunget hunin cih tawh na kipan inah kician mahmah mah tawh a mun, a hun, a thu cih pen i mitkhan ah hong bawlsak dandan e maw? Inah tua pen bang tangthu hiam cih leh kongpi hoih gei a khutdawh ngena om a suah tung paninah a khe a bai, khe bai kicin, mun khatah, pawlkhatah khe zaw cinah, hih munah bel khe tawh lam pai thei lo cih khat pen i phawk ding maw? Tua pa thu tuninah kikum dinginah hong teelkhia ing. In kongpi hoih gei-ah khe bai pa thu a neu 1 paninah 3na sungah enkhawm ninah. Lai Siangtho pawlkhat i et cianginah Manglai hitaleh, Kawllai hitaleh, Zolaite ah zong version tuamtuam om inah, dena a neu 1na, ni khat thunget hun nitak nai 3 cinah, hiah kei tawi Lai Siangtho nah nai 3 ci. Tua cianah Zolai pen nam thum nam li inah koih ka hih cianah ka et cianginah nai 9 hunin ci om leuleu. Tuninah tua thu a thupi penpen ah ka gen nop hi kei na, iang i tel dingin mah tawh, hih Jewish te taleh Roman te nah a hun uh a ciangtan tak cianginah nisuah hun pen zingsang nai 6 inah na ciangtan uh inah, tua zingsang nai 6 paninah a sim suk uh teh sun nai 3 hun pen nai 9 cing maw? A man hia ka tinchia, tinchia bel siam meh lo kei cianga na tuat un la, zingsang nai 6 pan nitak nai 3 cia i sim cia nai 9 cing maw? Tua nai 9 hun pen nai 3 a cih, nitak nai 3 a cihna hi cih hong na ciaptehsak un la. Jew te nah ngeina khat nei inah zingsang nai 9 khat vei, sun 12 a khat vei, nitak nai 3 a khat vei thunget hun nei. Tua munah Peter le Johan te zong pai ci ve. Hih Peter le Johan te pen Jew ngeina sungah Jew biakna a bia hi nawn lo a, Jesu nungzuipite mah tawh. Bang hanga hih ngeina sungah om lailai hiam cih dotna om thei e. Ahi hanginah, hih ngeinate bang hanginah zang mawkmawk lai uh hiam cinah zong, ngaihsutna tampi zong om thei ding. Tuninah tuate a ngeina bang hang zang cih sanginah Johan le Peter-te in ah Jesu nung a zuih hangin ah a Jew ngeina sungah pen amau na nusia tuan lo, amau in ah na nawlkhin tuan lo in ah tua sungah Pasian in ah na lamdang sem ding a a tonpih lam tuni-in ah hih Sawltak a lian 3-na sung en leng kilang e maw. In ah tua nai 3 hun in ah Peter le Johan-te biakinn ah hong zot laitakin a neu 2-na sungah bang om hiam cih leh kongpi hoih kici gei-ah khebai, a nu sungah a suah tunga kipan khebai khat khutdawh ngen. Ahih kei leh hih Lai Siangtho in bel kammal hoih in na zang in ah sum ngen a om hi ci. Hih sum ngen pa pen koi khua a kum, koi khua a beh kua, a min kua, bang minam cih pen kigen lo. A yang in ah en le hang a lian 4-na a neu 22-na tun tak ciangin ah Peter le Johan-te i teci panna dungzui in ah en le hang hih a kidamsak pa pen a kum in ah kum 40 val ding hi ci-in ah na kiciamteh. Lai Siangtho sungah maw, a lian 4 a neu 22-na sungah a kum pen bangzah i cia le? 40 val, ngai sam lai uh ci. 40 val ci-in ah. Tua kongpi hoih gei-ah khutdawh ngen hun pen kum 40 val bel hi sam lo ding maw. Ka tuat maimai ciang a, amah le amah pau thei ding, amah le amah an nek ding, a ngen thei ding hun ci mai ni-in ah kum 10 bangin ah va kikoih ahih leh kum 30 val pen tua kongpi hoih gei-ah pen sum ngen a a om ni loh khat a tuat le hang kum 30 val mite sungtum pusuak, mite thungen a pai, amah pen kongkhak gei-ah om in ah sum ngen ni loh, a pai mi khempeuh tungah sum ngen ni loh pa khat in ah kimu ding hi maw. In ah hih pa mah bangin ah khatvei ciang i nuntakna sungah zong i lawhsap hun, ahih kei leh i dam loh hun, ahih kei leh i khasiat hun tampi tak zong om kha ding. Jew-te in ah bang ngeina khat nei hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 18-na sung hiam khat ah, na khua sung uhah Pasian i hong piak leitang khua sungah a zawng khat, na sanggam khat a zawng ahih leh tua a zawngpa pen koih khong lo in ah an na pia ding uh hi ci-in ah Jew-te in ngeina khat om. Tua mah kizui in ah Jew ngeina sungah maw, tua ka gen pen Khristian lam ahi nai lo. Jew ngeina sungah tua pa khangkhia hi leh kilawm in ah a sanggamte ahih kei leh a nu a pa maw, ahih kei leh a khuapih tuipihte in maw, ama nuntak nadinga sum le pai pia thei lo ahih manin ah a sum ngah theih nadingin ah kongpi gei-ah va koih den. Khe zaw cih khat pen ama thu a lam pai thei het lo ding maw taw. In ah tua ciangin ah biakinn ah bang hang koih sese hiam cih leh tu ciangciang ah ci ve, tua temple mai-ah pen khutdawh ngen pen a om den hi ci-in ah tangthu kante in ah na gen. Bang hiam cih leh biakinn pai cih pen ei zong maw taw biakinn i pai ciang a citna tawh kipai ve ahi a. Tua ciang biakinn kongah van zuak ki om lian. Hong lut peuhmah in ah hong lei ding cih ngimna tawh. Den zong kizuak le kilawm sangin kei kiang bel kizuak kei in ah. Van zuak ding ciang a hua sabuai khat kiphah maw taw, i T-shirt-te kiphah, i van zuakte kiphah, van zuak inn lusik a va zuak sanga biakinn hong pai leh mite pen Pasian bia ding, mite pen a lungsim uh nuam mahmah laitaka hong pai hi ding ei cianga tua pen piakkhiatna, mi hehpih theihna pen a kiom hamtang dan hi tua kei ve, ei hi lo maw Jew-te ka cihna. Tua hi cianga amau in pen tua biakinn kongah pen na kikoih den, khutdawh ngen, sum ngen pen a om, a kiphul ziahziah dan hi tua. Tua mah banga zong pen tua mipa, lam a pai thei lo pa, bangmah a kihei, amah le amah a kita thei lo pa pen na kikoih. Tua ka gen kawmin a bang phawk khak hiam cih leh hih Lamka bom ah exit 59 maw, 59 khawngah, 57 khawngah, 56 khawngah i pusuah mun deuhnate ci ni maw. Tuate ah bang Lamka bomte ah mi pointe ah pen khutdawh ngen om e maw. Khatvei 57 ah hei butak ka exit lian leh amah a om den ei cianga i theih gige e. A tua leh ka phone hong ging, mi poi ah khawl kei a mai penpen ahi inah. Ka phone hong ging ei cianga i cek ka gei ah ka phone koih inah, ka phone koihna ka ip sungah i cek ka ngat leh Ka gei-a tua homeless hing, an hong pia, an kisam ing a ci pa pen ka gei-a hong pai e. Ama lametna pen bang hiam cih leh, ken ip sung sawk ta kei cianga, a tua pen hi cin, kei lah ka ip sung sawk pen sum pia ding hi zenzen lo a, ka phone ging a la ding kei cianga, ka phone ka let lian le, hello cih ka hih leh ka mit nawl pana pen tua pa ka gei-a ding e. Kisuan citaka kisuang, ken lah sum nen pua vetvet lo e tua ni pen. Tua cianga tua dan khawnga ci mai ni, ina, lametna, amau lametna khat tawh sum a ngen na hi gige mah tawh. Ina tunin zong i nuntakna sungah lametna om lo ina kuamah kinungta lo mah tawh. Lametna khat cia pen a kinei tek hi maw. Tua lametna pen mi tung pana zong hi thei. Tua ciang i kim i pam, i lawm i gual pan zong hi thei. Tua ciangin ah i veng i pam zong hi thei. I innkuan sung pan hi thei. I pawlpi sung pan lametna tawh ei a kiom tek maw. Ina tua khebaipa dinmun bang gen nuam kiam cih leh, amah in zong lametna tawh khat le nih ina pek khat pek nih a piak pen a nuntakpih ding na hi lua. Tua cianga dena ka cih kum 30 val bang mi i khut tawh, mi i khe tawh nekzonna, ci ni, nekzonna pen ama ding zong pen a cimtak huai mahmah khat. A lametna pen zong khatvei cianga kiam semsem ding na mu kei mai. Tunin sanggamte, hih pa tungtawnin khatvei tha i la dingin ah hong zawn nuam ing. I lametna khatvei ciangin ah hong mial dandan thei a, i lametna in ah pen bangci dia hong gamlasak dandan thei zel nuntakna sungah i om kha zenzen hiam? Tunin ah Topa in ah hong hopih ding kammal tunin ah Topa hong zasak ngiat ta hen. Peter le Johan a neu 4na en lehang, tua hun laitaka tua sum ngenpa, khezawpa, kongpi hoih cih gei-ah a om laitakin ah Peter le Johan thungen dingin ah hong pai hi. Tua takah Peter le Johan kiangah hong pai a, biakinn tual pana hong kahto khempeuh tungah ngen ngel ding e maw. In hih kongpi hoih cih cianga Beautiful Gate kici in ah, hih Lai Siangtho tangthu siam cin in ah Josephus in ah a gen tak ciang tua kongpi hoih cih pen pi 75 bang sang in ah cini tawh kizem in ah, kongpi a taite pen kizem in, ni in tan le pen teleklek ngiat ci e maw, hoih kisa ngiat in. Tua le tua hoih mahmah gate le tua a gei-a khutdawh ngenpa pen kisai vet lo, opposite mahmah e maw. Khatvei ciang i nuntakna sungah zong i kim i pam ah a hoih i hih hangin ah ei pen zong a niam mahmah zong kimu thei mate. Tua pen siancin pen a om den i nuntakna sungah cih hong phawksak e maw. I nuntakna sungah ei i teel hi lo, ei deih teel hi lo, i tuahkhak thu le la tampi zong om thei ding cih pen a thakin a phawk hang. Peter le Johan hong pai tak ciangun ah pen sum ngen ei ve. Tua le Peter in ah ci ei ve, "Look straight," ci, tangtaka en. ZSV in ah tangtaka en ci. Lai Siangtho kei, Lai Siangtho tel takin ah en ci. Tangtaka en in ah tua khutdawh ngenpa. Khatvei ciangin ah ei zong mi kiang khawngah huh i kisap tak ciangah tangtaka ki-en thei het lo ding e maw, na ci uh hia? Ci kici mualmual pian dingin nang pia thei dia cia. I lametna tawh kipai ding e. I lamet bang kei le zong pen ki-en ngam het lo ding dinmun e. A tua pan zong sum i ciah a nget laitaka Peter le Johan pen tangtaka zong en ngam het lo ding. Tuni-in ah hih Peter le Johan, Peter kammal panin ah khatvei tha la khawm ding hi hang. Bang hiam cih leh tua a kunsuk pa, mi zong a en ngam lo pa, a nuntakna sungah lamet bei dikdek pa, bangmah piang thei nawn kei inteh ci-a a tawpna dong ciang dongah a ngaihsun pa tungah Peter in ah hong en in ci. Halleluiah. Khatvei ciangin ah tapidaw nuntakna sungah maw, hong en in cih etna a kisam lam hih kammal tungtawn a thakin ah ka phawk, ka thangahna hong pulak nuam ing. Look at us. Hong en in. Khatvei ciang mihingte i kinosiat ciang tua kipan hong gen khin kei maw. Den ciang biakinn tuah ciang pawlkhat in hong nosiat ding nei ciang uh a hong hilh ning in ah. Kinosiat in ah dam maw? Na ci ngei uh hia guai? Take dam maw? Na mai-ah om gige kunsuk khe kha khawng. I cia phei lam en fe fu khawng. Tua pen kinosiatna hi het lo hi e. Mikangte in ah eye contact ci. Na mittang uh en ding. Tua pen kisal lo ding e. Gul get lo ding e. Gal banga en lo ding. Tuni-in ah hih mipa tungah lamet bei dikdek mah tawh lungkia dikdek khatpa tungah pen Peter in ah hong en in. Tua kammal in ah hih khezawpa kiangah bangzahta tha guan ding ngaihsun ve vua. Hih bangin ah mit tawh ki-et nai ci-in ah ci ve. Definition sungah bang om hiam cih leh, amah pen mi banga ngaihsutna mah tawh equality, ei pen a kikim hi cih equality khat. Khatvei ciang i kim i pam ah mi bang lo, ahih kei leh ei deihna bang a bang lo mi khat pen en hua et thei e. Tapidaw sungah zong maw, tapidaw ahi lote cihna hi lo, tapidaw sung limlim ah, tua nu pen tua ci, tua pa pen tua ci ven cih tawh i et khat pen pai ta hi ve. I telsiam hia? Tua khebaipa, khezawpa, ama kohna-ah dokhate hi ta, dokhita, dokhate bang ci sese, dokhita hi ta. Piang thei lo cih a phawk, amah lamah thanem kimna khat pen kuamah a en ngam lo khat. Tuni-in ah ZCC pawlpi in zong a thanem mite pen i kaihtoh ding pawlpi tavuan hi. A thahat lo mite i makaih ding pawlpi tavuan hi. Amau phamawh kei e ci-a i nuai net ding ahi het lo lam tuni-in ah hih kammal tungtawn Pasian in kei tungah hong pulak. En pen ci thei maw, ci thei. A ci ci zong ki-om. I unau sungah, i tanau sungah, i pawlpi sungah, amau le amau zong hih thei nawn keng a ci-a lamet a bei mite tuni-in a kai dingin Topa in nang le kei tavuan hong pia hi cih phawk dingin a kipulak nuam hi hang. Halleluiah. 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 A tung pana ngapi teih, ngachin teih a i phih teih, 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 teih leh tua pen ei tapidaw nuntakna sungah teh a lak nawn lo dingin ah tuni-in ah gen ngam ing. A phong ding, a lamto ding. Nang pen kei, ko tawh a kibang hi teh, nang pen ko tawh Pasian a phatkhawm thei hi teh ci-a i kaih ding pen tuni-in ah tapidawte i tavuan hi cih kigen nuam hi hang. Hong en in, tua etna sungah Peter le Johan tua pa in ah a et tak ciang bang om hiam cih leh, tua pa i ettohna in pen lametna khat na nei ve. Ka la sai, hihte in ah pawh kei hong pia ding hi ta, ka kal khat ai ding maw, ka kha khat ai ding maw, ka kha thum ai ding maw, ka kum khat ai ding maw cih lametna om ding, expectation. Mi khempeuh i lametna om dan a ka cih mah bang, tua pa in zong pen hih mi tegel in kei pen hong en in ci ei teh, a den in ah ka mai-ah a paisuk a paitote sang na ci uh hia, hong pia ngelngel ding cih lametna om ei ve maw? Hih a neu 1 panin a 5na sungah thu nih pai. Peter te in ah a et pen uh mi hehpih huai a mu loin mi khat a mu. I telsiam hia? Mi pen mi hi ci-a muh theihna tawh, Pasian mit tawh et ciangin ah hih pa pen huhna kisam hi mu. Hih pa pen huh ding hi ci-in ah en. Ahi hangin ah hih khezawpa leuleu in ah en in ci-a a ettoh takteh bang ci, ama lamet pen leitung a nuntak nadinga cianga na huam in, sum pen a lomlom a, biakinn pai thungen ahih teh na lamen mahmah e. Ei zong biakinn ah na zuang ngei hang e. I up mahmahte ne sum pia lo, sum pia lo hong cih tak ciang bel koi tak hiam khat nak velvel thei e maw? I lametna hih nu peuh ka laibu zuak hong lei ngelngel in teh, hih pan peuh ka laibu zuak hong lei ngel, i lamette in ah i lamen bang. Tua bel upama kong piakna ei sungah om kei. In ah a om lo ding Topa in thupha hong piaksak hen. Tua banga i lametna khat pen hong bangci dia, a tung dong a ci ding maw, a tawp dong a pen kilamen vilval e. In ah tua khezawpa in ah leitungah a nuntak nading, ni khat ai ding, kal khat ai ding, kha khat ai ding zong na lamen thei. Ahi hangin ah Peter le Johan i etna in ah ama adingin ah tampitak khalum tuam mahmah hi cih tuni-in ah kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah aman zong a dak ngam lo pa khat a dak tosak thei. A dak ngam het lo a mi nuai-ah a kun dide pa khat pen mi tawh tangtak a etsak theihna in ah, tuni in ah Khazih a nei mite a dingin ah i tavuan lianpi khat hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah etna i cih in ah bang hiam cih leh a ayong saihna, Kawlpau in ah ayong saihna ci ding, Mangpau a focus maw, a focus pen khel hi ci ve. Tua eye contact na, khat le khat ki-etna in ah i focus pen hong khelsak. Nidangin ah mi tung pan bekbek a a lamen, mi in zong ama huh ding bekbek a a lamen pen a lungsim khelsak thei ding hi ci-in ah kigen hi. Tua in ah etna i cih in ah khat le khat zahtak kipiakna. Hong gen khin ing maw, i kinoset ciang, Asia-te, kongkhak ah hong lutte en ding maw, nuihsan ding maw? Laihawm ding pen na lai bek uh en lo ding, na kim na pam bek uh en lo ding, tua pen kizahtak piakna, respect maw, khat le khat kithusimna, kithupi bawlna hi cih zong. A tua bel ciaphiat a cawng iang lut pak ning e. A vekpi in ah i theihsa hi maw. In ah tua en bangin ah i hihna in pen bang a mi khat kikhalum tuamsakin mi khat a dingin ah tha kipiakna zong hi ci-in ah a nihna kigen nuam hi hang. A lina pai ni in ah. Tuni pen hun bei hathat mai ve aw. Peter thungetna ci ni in ah. Peter in ah a neu 6na sungah bang gen hiam cih leh, sum le pai ka nei peuhmah kei. Den in ah i Lai Siangtho simna sungah Peter in ah sum le pai, Lai Siangtho pawlkhat in sum le pai ci, Lai Siangtho pawlkhat in kham le ngun ka nei kei. A hangin ah ka neih kong pia ding hi. Tua in ah bang hiam cih leh Nazareth khua Jesu min tawh ci ve maw? Ama sungah a om Jesu, tua min suanga thu ngen in ah, ka neih Jesu min tawh dingto inla lam pai in ci-in thu pia hi. Tuni-in tua in ah a thupi penpen Tapidaw nuntakna sungah. Halleluiah. Tuni-in ah ka neih penpen kong pia ding hi a ci ngam dingin Topa a tate thupha hong piaksak ta hen. I neih pen in ah i neih i lam i kisialhpihna hi het lo hi. I neih penpen in ah i pilna, i siamna, i kisakpih theihna hi het lo hi. Tuni-in ah i neih penpen Jesu hi ngiat ta hen. A manpha penpen in tua Jesu a nei dingin Topa in i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Innkuan sungah Jesu a nei ding hi hang. Halleluiah. I unau sungah tua Jesu mah i neih ding thupi penpen hi. I pawlpi sungah Jesu mah nei lehang, tua in ah i neih manpha pen, a thupi pen, i gam, i go manpha pen ahih lam tuni-in a thakin a kiphawksak kik hang. Tua Jesu nei peuh lehang i sepna ah lungnopna om. Tua Jesu nei lehang i heina khempeuh ah lawhcinna om hi. Halleluiah. Peter le Johan, Jesu nungzuite lametna amau tungah bang om hiam cih leh, hihte in ah sum le pai hong pia ding, ahih kei leh ka nuntak nading, ka an khatvei a ding ci-in na lamen mah. Ahi hang Peter le Johan in ah bang na hiam cih leh, amau i sumpi ding zong pua kha mah inteh, ahih kei leh amau nektawm ding zong sum le pai a ip sungah tawi kha mah inteh. Ahi hang tua sangin ah a manpha penpen, tua mipa khatvei nek ding, tua mipa nihvei nek ding, tua mipa kum khat nek ding cihna hi lo in ah, a khantawna, halleluiah, a taksa dam a, a kha na dam nadingin ah Peter in na na sem mawk hi. Halleluiah. Khantawn man dingin a neih Jesu thu na ngen a, Jesu min tawh thu na pia a, tua pa pen, tua ka neih Jesu min tawh dingto inla lam pai in cih tawh tua pa na ding nai lo lai hi. A neu 7na bang kimu hiam cih leh upna tawh. James laikhak a lian 1na sungah en lehang, sepna om lo upna in ah a si hi ci mah tawh. Upna i cih in ah sepna tawh kithuah. Lai Siangtho, Topa Jesu hun lai-a cina damsaknate en lehang, thoto inla pai in, ci ziauziau e, thoto inla pai in. Ahi hang mun pawlpawl khatte ah mitkhaw mu lo khat buan lai-in ah a nuh ciangin, singkung pai dandan tawh kibang ci khatvei nuh leuleu ci bang Jesu in na zang. Ahi hang tun Peter te hun tak ciang Peter in bang ci hiam cih leh Nazareth Jesu min tawh ci-in ah thu na pia hi. Lai Siangtho Johan a lian 14 a neu 13, 14 en le hang. Keima min suangin thu na nget uh leh bangci na nget khempeuh uh kong pia ding hi. Halleluiah. Matthai a lian 18, 20 sungah zong keima min tawh mi nih le thum a kikhopna ah keimah ka om ding hi ci. Tua ciangah thu i nget takteh Jesu min suangin, Jesu min paulam inah thu i nget ding a thupi hi. Amen ci ve vua. Thu na nget uh ciang Jesu min na suan kei uh leh ken bel a nuai pan Jesu min ciang na lo zelzel kai ve. Tapidawte, Jesu hong thuhilh pen bang hiam cih leh keima min suanga thu na nget uh leh na ngah ding uh hi. Halleluiah. Jesu min paulama i sepna khempeuh ah Topa in thupha hong pia hi lo hiam? Halleluiah. Tunin Jesu min in na khempeuh gualzawhna, Jesu min in gualzawhna lianpi i lak ding ahih maninah tuninah Peter in a zong pen tua khebaipa tungah neih le lam, kham le ngun, sum le pai pia leh kingah mah. Ahi hang a khantawh nadinginah, a kha suahtak nading, a taksa dam nadinginah a neih Jesu min tawh thupha piak takteh tua pa pen bangci hiam cih leh dingto dektak. A neu 7na cianga pen Peter inah Lai Siangtho nen leucin a khut tawh ci ve, a khut tawh kaito. Halleluiah. Mawk dinsak lo hi. Tuninah taking care maw. Ei pen tapidaw sungah zong khat le khat i ki-et kik ding, ahih kei leh khat le khat i care ding pen a kisam mahmah lam hi munah hong Peter thotho in Jesu min tawh cih gen le kingah. Ahi hanginah Peter inah tua a lawh Jesu Khazih min vangliatna pen um mahmah ding hi. Ahi hanginah ama upna pen action a lakinah tua mipa kaito cianginah a sianmit pen thakhat thu a thahat hi ci mawk ei. Halleluiah. A sianmit thahat bek hi lo inah thakhat thu a tua mipa bangci dingto in laminah diang hi ci. Praise the Lord. Peter inah a neih Jesu vangliatna a upna tawh pulak bek hi loin a sepna tawh a lahtak cianginah tua kongpi hoih gei-a a om khutdongen mipa, tua kongpi hoih a cih kongpi a cintansak pa pen kongpi hoih gei-ah dingto in lamin dianga Pasian phat hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Temple Jew mite inah tua kongpi hoih pen koi ah om hiam cih leh numei le Gentile mite le Jew mite luh nading munah om a, tua temple sung pen Jew mite bek luh theihna le pasalte i luh theihna om hi ci. Bang ngeina nei hiam cih leh tua dana a kicing lo mite luh theih loh. Tua khit ciang Lai Siangtho en suk lai lehang tua mipa pen tuate nungzui in ci. Tuate nungzui cih pen Peter le Johan koi a pai? Biakinn sungah a tum ei ve. A den mah a, ama nuntakna sungah kum 30 sung mite sung tuma biakpiakna a piakna mun, a gal el-etna munah tua Jesu min hangin a bangci tum thei ta hi. Halleluiah. Tua Jesu hangin ah amah pen tuni-in ah midik kitangsak a, tua Jesu amah pen midampa kitangsak a, tua Jesu min hangin amah pen Jew mite tawh biakpiakna a pia thei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna sungah zong hun khat lai-in ei i mawhna, ei i khialhna, ei i gina lohna tawh khatvei ciang kunsukin i et ngam loh mi tampi tak zong om hi. Tuni-in ah tua Jesu na nuntakna sungah, ka nuntakna sungah, i pawlpi sungah, i innkuan sungah, tuni-in ah tua Jesu tawh i nuntak nak leh eite pen mi gualzote, midamte, halleluiah, mi citheite, halleluiah, tuni in ah a gualzo toto dingte hi hang ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua kongpui gei-ah na lamdang, amah khiazawpa bekin a lamdang mu ahi lo. Tua Johan le Peter tawh biakinn sungah tum tak ciangin ah mi tampi takte in ah ka la sai hua mipa, hih i biakinn kongpi hoih gei-ah tua sum a ngenpa hi lo maw? I nuntakna Jesu sungah a kikhel ciang mite lamdang sa ta maw? Na ci uh hia? Bang hang? Kikhel hi ve hang. Na kikhel nai kei uh leh mi in lamdang hong sa nai lo ding cih kiphawk ding hi hang. Lamdang. Ko a pa mung kikhawm hiam? Amah pen lamdang ci ngaungau e maw? Tua lamdang a cih ciang pen ken diksa lua e. Thu khat gen lamdang tak ei ci ngaungau in, tua lamdang pen a pa mung kiang pan hong kawm pang ning in ah, min lamdang sa taktak ding. Halleluiah. Ka la sai hua mipa, hun khat lai-ah mi puakpuak a, biakinn kongkhak gei-ah a tu a, sum a ngenngen pa, a nuntak nading zong a cing zo lo pa, tun ahih leh amah le amah ding a, diang a, lasa a, Pasian phat a, biakinn kong sung lut thei ta hi. Topa in ah ama nuntakna a khel hi ziau mawk ei ve. Halleluiah. Tunin bang hangin ah ei kikhel thei hiam? Jesu Khazih hang bek hi. Tua Jesu Khazih, Topa in ah a tapa neihsun leitungah nang le kei mawhna tang dingin ah hong sawl hi a. Tua hong sawlna a um mi khempeuh in ah suahtakna a ngah hi. Halleluiah. Satan hencipna pen tua Jesu in hong phelsak khin to ta hi. I lungsim, i kha, i pumpi suahtakna tua Jesu in ah ei a dingin ah hong sep khin zo tak hi. Amen. Tua Jesu a nei mite in ah kikhelna, kilamdangna, a ngei a bang nawn lo dingin Topa in ah hong bawl hoih khin zo ta hi. A kilamdang ding, a ngei a bang nawn lo dingin hong puah, hong zun khin ta tunin ah takkhek tapidawte. Topa in ah nang pen na ngei ah a kilehleh dingin hong deih nawn lo a, hong kai khin zo ta hi. Halleluiah. Peter le Johan bel Jewish tradition ah pai uh ei ve. A ngeina, bang hiam cih leh ngeina hoih ei ve, thu ngen. Hi mawk lo maw? A yang, i ngeina a hoih lo pawlkhat i nusia ding om ei ve, na ci uh hia? Ei, tua peuhmah kai kei ka ngeina hi ci a i puak teitei leh lamdang lo ei ve a pa mong. I kikhel ngei kei ngeingei leh hih pen ka pianken hi. Khiabaipa a pianken ei ve ci lo maw, a nu gil sung pana tua khia zawsa suak hi ven. Ka pianken hi, phamawh kei, kei tucip ning a ci thei a? No. Jesu min hangin amah bangci lamin diangin ah Pasian phat hi ci ei ve. Tuni-in ah i suahtakna pen i ngeina sungah a om om ding hi lo a, i ngeina sangin ah khengval a Pasian min a phat dingin Topa in ah tuni nang le kei hell gam panin ah hong suaktasak khin ta hi. Pasian in ah hong lamto khin ta hi. I vekpi in ah dingto ding hi hang. Khatvei lungngai ding hi hang. Sanggamte, khiabaipa in ah kum 40 val a nuntakna sungah a lamet vet nawn loh, a khe tawh zong pai thei dingah a ngaihsut nawn vet loh, dam thei dingah zong a ngaihsut nawn vet loh. Ama nasep ahih leh a sih dong mah tua kongpi hoih biakinn gei-ah khutdawh ngenin mi huhsa, mi piaksa tawh a nuntak ding cih khentatna nei kha ngelngel ding. Khatvei ciang i nuntakna sungah maw, hi thei nawn kei, thu ngenngen mah taleng zong keimah mah sungah piang thei nawn kei ci-a i manga i give up a, ka innkuan sungah, ka khua sungah, ka unau sungah i give up hun tampi tak, tampi tak om ta, om khin ding hi. Tuni in ah khatvei Pasian mah kiko ding hi hang. Ama min in Jesu hi. A Pasian Tapa neihsun, nang le kei mawhna khialhna tang dingin ah Pasian in leitungah hong sawl a, tua a Tapa Jesu in ah tuni in ah i haksatna khempeuh hong puaksak a, i mawhna khempeuh hong puaksak a, i lamet beina teng panin lametna hong piaksak ahih manin, tua Jesu nangma inn sungah tuni in ah lutsak ding hi hang. Na nuntakna sungah tua Jesu min vanglian mah i pom ding hi. Ama lametna in leitungah tawlkhat sung a nuntak sunga din ah lamet kha mah ding. Tuni in Jesu hong piak, Jesu i pomna in ah leitungah i nuntak ciang bek hi lo, limtak ngai ni. Leitungah i nuntak ciang bek hi lo, kha nuntak dongah Topa in ah hong sepsak hi. Halleluiah. I kha dongah tavuan hong la, i vantung dongah tavuan hong la pa, tuni in ah tua min lian bel ahih manin ah Jesu mah tuni in ah i bel dingin ah kizawn nuam hi hang. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa neihsun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Ama min in Jesu hi. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa neihsun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Pasian Tapa in panin nuam nusia leimi hong suak. Suanangin om lo, zinbuk khat nangawn om nawn lo. Leitung mite kum ding pa, bawng ankuang sung hong kisiat. Kiniamkhiatna tak tawh hong pai zo hi. Minthanna puanpi suah-in leitung hon ding hong thuak. Hauna vangliatna nopsakna teng zong kham zo lo. Mawhna khat zong nei lo pa, hong it luat manin ah nuntakna pia ding hong pai zo hi. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa neihsun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Minthanna puanpi, minthanna puanpi suah-in leitung hon ding hong thuak. Hauna vangliatna nopsakna teng zong kham zo lo. Mawhna khat zong nei lo pa, hong it luat manin ah nuntakna pia ding hong pai zo hi. Mai sanggamte, nang le kei a dingin ah nuntakna pia ding a hong pai pa. Bawngtuam tung nuntakna pia ding hi lo in ah, nang a dingin ah suahtakna ding, cidamna ding, oh, tuni in ah nang a ding hauhna ding, nang a Pasian Tapa Jesu, nangma min lian pen ta hen. Nangma min sungah lungnopna om ahih manin Jesu min tawh lungnopna kong ngen uh hi. Nangma min sungah suahtakna om ahih manin Jesu min tawh suahtakna kong ngen uh hi. Tuni-in ah kote mai-ah kikhak lampite Jesu min tawh hong honsak ngiat ta in. Ka zawngkhakna, ka damlohna, ka giautaknate Jesu min tawh tuisuak ngiat ta in. Ka van gik khempeuh Jesu min tawh na mai-ah kong sungkhia uh hi. Vantung leinuai-ah nangma min lo min lian dang om lo hi Topa. Nangma min ngaih pen a, nangma min lian pen hi. Jesu, nangma min sungah hauhna om a, Jesu, nangma min sungah gualzawhna om hi. Tua min in, oh, khuamial gam sukcip in ah, oh, khuavak hong tan tua min hi. Na min hangin lungdam ung. Nangma nong sepsakna hangin lungdam ung. Topa, tuni na pawlpi sungah kum tampi tak mah lametna bei-in, lungkia in, thanem in ka om mi tampi tak om kha ding hi. Kote lametna in leitung ciang bek hi lua, nangmah sungah lametna a neite ka hih lam hong phawksak in. Ka innkuan sung uh nupa kikalah Topa, nangmah min hangin ah kilemna hong omsak ta in. Ka tanu ka tapate uh, nangmah min hangin a nu a pa dingin a thupha hong hisak ta in. Ka u, ka nau, ka sanggamte, nangmah min suangin a thu kong ngen uh hi. Nangmah min a phatkhawm diamdiam, nangmah sungah nuam a sakhawm diamdiam hong hisak ngiat ding Jesu min suang kong ngen uh hi. Topa, ka van gik uh tampite mah nong lakkhiatsak a, vanzanna nong kheksak khin zawh manin lungdam ung ei. Tunin Jesu ka neihna uh in ah Topa suahtakna ahih mah bangin, Topa, tunin ah na tate sungah khatvei suahtakna hong guan ngiat ta in. A beisa ka nuntakna luite uh, zuaukhemna, hoihlona, gilelna, ki-elna, kimudahna, kitotna, kiselna, Jesu min tawh tuisuak ngiat ta hen. Nangmah in ka kha mit uh hong honsak inla, ka lungsimte uh hong puahpha ta in. Nang kong kisam uh hi. Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia hen.